Salmasan ngayon, pasa kay paring Romel Camposano. Nakuha ni Almasan ang bola. Almasan, pasa kay paring Steve. Jumoko, T-score, paring Steve. JB Opon. Paring Romel. JB Opon, tumira! JB Opon! 3 point! Nakuha ni Almasan. Ang rebound, pasa kay paring Steve. Paring Steve, madali. Nagbalik paring Steve. Tumira! Score! Paring Steve! Paring Romel! Romel Camposano. Paring Steve, pasa kay Lisa. Salmasan yung medal na bola. Pasa kay Salarda. Salarda ngayon. Pasa kay Romel. Si Romel lumikot. Oy, nasa palpal. Nasa palpal ni Bro Dan. Nakuha ni Grapane. Basang-basa yung pasa. JB Opon. Dong Panyimugan. Gelbren Gapane. Salmasan medal na bola. Pasa kay paring Romel. Reverse. Nakuha ni Almasan. Almasan, balik kay passing. Grabing talagang Gapane. Opon, nami-score. Andiyan paring Steve. Paring Steve ngayon. Paring Steve medal na bola. Tumira paring Steve. Score na naman si paring Steve. Okay, paring Steve. Siya medal na bola. Paring Steve. Tumira paring Steve. Score. JB Opon, 3 points. Paring Steve, pamurkan siya medal ng bola ngayon. Nagmamadali sa paring Steve. Paring Steve, tumira. Score, paring Steve. Tira uli. Wala. JB Opon. JB Opon. Labas si Romel Camposano. Pasa kay Almasan. Balik kay paring Steve, pamurkan. Score na naman si paring Steve.